Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Ekta scamming attempt te scammer pra Mumbai Police laga naam loi kena ekta Naga maiki ke bhoi khelai kena thukabole koshish kurise. Hoilebi details sabo reporter Adona lote. Nagaland te scammers khan pra bishi manu ke scam kuri kena thokai dia laga bishi ase. Bishi bhag tu scam hua piche te hi report kuri thake. Hoile bi aji laga kahani tu hoile ekta alag ase. Scammers khan pra customer ke scam kuribole koshish kura homoi bachi ja laga ekta kahani ase, aro itu bi public awareness nimite ase. Ekta Naga maiki pra tai Amazon te saman order kurise koise, hoile bi tai laga saman na aha nimite tai customer care te call kurise, kintu itu call tu scammer khan laga hat te jai jaise. Scammer khan laga hat te jai ja tu tai khan itu maiki pra order kura la saman tu illegal ase, illegal saman ase, itu nimite tai laga saman tu China te ase koise. Itu nimite tai ke poisa demand kura laga ase koise. Itu opor tai laga WhatsApp number te video call kuri kena itu evidence nimite kotha kura laga. Kintu itu maiki tu alop doubt hua nimite tai laga dada ke koi di kena itu scammer ase koina duri lua laga itu ekta kahani ase. Aro kinika hoina scammers khan itu public khan ke, customer khan ke thukabole koshish kuri ase, itu mohan itya ekta tai la dada logo pra mohan details hunibo. Scamming la ase. Hoile scamming toh hua nai, was on the process na. It happened to my sister. And then while the scamming was going on, she texted me. That's how I could able to help her out. And then tate para rukhabole parise. Conversation text through text toh eman toh hua nai. Just she shared her Aadhaar card, etu pathaise tai. So most of the conversation were done on video call. WhatsApp call. Hoi, WhatsApp call, WhatsApp call. First toh tai ki kurise koile, Amazon te saman order kurise koise tai. Okay. So saman napuncha karne tai through Amazon customer care te phone call kurisile. The number got diverted and then someone picked up. Police station ase koina na, Mumbai police station. So that's how they told him that, told her, told my sister that tai la saman toh China te jai na ase, illegal saman, something like that. Tai police station te, she will be arrested. Police station te jabo. And then tahan ki ki khan kotha, while the conversation was going on, texted me. So moi koise tahan toh scam hobo koina. Then te puisa mangi thakise koise tai ke. Acha, toi la boini toh mane Amazon te saman toh order kurina thakise poila. Hoi, hoi, etu delivery nohoa karne, time loa karne, tai customer care tate number thaka ke phone call kurisile. The number got somehow, like, diverted. She thought that etu toh Amazon, through Amazon para tai call kura karne, genuine hobo na ki koina na. Acha. It was on that video call. Tai bhoi khai na, genuine hobo na ki koina bhoi khai thakise tai. Nala incident hua la ase. So while on the conversation, I told her to add me through video call. Video call te add kuribole dise. So tai moi la bhoni para aro second time tahan ke call kurina moi ke conference te add kurise. So we were on a video call. So hoi, police station ase koina tahan koi thake toh. When we try to defend ourselves, tahan ini jani jai na, tahan toh janise koina na. So they start showing us their true color. Etu hoise. So etu la part toh I have a few clips of recording, screen recording. Apni khan news te toh hodai di thake, scam hoi thake, scam hoi thake na. Correct, correct. People, every time, every now and then, people get scam and all. So the main issue toh awareness. Correct. Phone call toh right now, call kurina, if they try to talk to us in that way, so manu khan experience nohoa khan ini bhoi khai jai tahan ekbar para. Hoi, hoi. Tahan bhoi khai na, no matter how much the awareness has been given to the people, tahan etu experience mane koile tahan ini trap te phasi jai na. Advantage loi tahan etu. Mohan na, mohan olop norom para kotha koa etu khan na. Tahan etu advantage loi na, mohan ke scam. They keep on continuing the scam, scam us again and again. So somehow my sister was safe meantime before she was, tai ke puisa khan mangi thakise, etu thakise. So through you, moi ni public khan ke janai dibole mon thakise. So tahan, they are in a call, ki koile call center na ekta scam center na type te ase tahan. So I don't think my sister will be the only one na. My sister won't be the only one. There will be many, many more people out there. Especially moi la sister de, moi para tai ke koi dise. Tai la face video call hoile face te na dikhai dise moi tai ke. Kile ajikali to face te ekbar maiki khan to picture to loi loise koile ki ki khan edit kuribo pare to. To etu khan awareness khan bi ase. Tahan police station para ase na. Manu eman scold us. Tahan moi first te eni normally tai ke kotha kuri ase. To tai eni like trying to dominate over me and then police ase kina na. Tai na bhoi khelai thakise. Hoile moi tai eni etu khan to atta ase na. Like outside te thaki tahan la way of talking etu khan to. Eni jani je etu khan to scam ase kina. So it didn't affect me that much. Hoile moi la sister was already traumatized. Tai bhoi khai thakise. And then tai bi jane scam to hobo na ki koina tai to jani thakise. Hoile bhoi to khai ase. So people fall into that trap. Etu bhoi khai na tate trap te phasi jai na. Public khan ke etu janai di. Tahan advantage loi de tahan. Bhoi kha to. To etu ase kinika hoina tai laga boini ke bi scammers khan pra thukabole kosis kurise. Etu public awareness nimite, purely public awareness nimite apni khan ke tai laga experience kinika ahise etu dikhai di ase. Bishi manu mohan Naga manu, especially Naga manu eneka laga jaga te, eneka laga situation te bhoi khai kena, panic khai kena, poisa laga bi achanak eneka pathai dia laga bi bishi ase. Etu sob manu nimite ekta awareness ase. Scam tu hua nai, hoile bi hobole ekta moment thakise. Kintu tai laga brother aware thaka nimite bachai dia laga ase. Aro sob manu bi eneka experience, eneka unknown number pra ahi kena apni khan ke etu convince kuribole kosis kurile hoshiar thaki kena apni doubt thakise koile ghor manu ke bi janai dile bishi bhal hobo. Aji nimite imane hobo, moi Adonai Are with camera person Johnson for Hornbill TV. National Youth Climate Consortium, NYCC, Climate Champion of Young India, supported by YuWaah aro UNICEF India pra October 18 din Don Bosco Higher Secondary School Wokha te sanitation aro waste management upor awareness program ekta organize kurise. Program te Renbomo Izung, ADC and EO Wokha Town Council aro Thungdemo Kyong, Chief Team Metamorphosis khan to resource persons khan ahi paise. L Thungbeni Muri, Climate Champion of Young India pra waste management laga importance upor kotha kurise. Izung pra students khan ke tinta R, reduce, reuse, recycle to follow kuribole koise. Kyong pra balance sanitation practice aro plastic chula laga danger upor highlight kurise. Event te students khan karne PowerPoint presentation, group activities aro 20 days waste segregation challenges khan thakise. NYCC to youth led initiative ase, kuntu Bring Back Green Foundation, UNICEF India and YuWaah pra support kure, kote Lotha Students Union aro Don Bosco Higher Secondary School Wokha khan to partnership ase event rakhe de. After using it, we will not use it. So it has become waste. So waste means those which we don't use after we have used the, means the purpose we are using that material. So we all know waste. And or the computers. Those days when the computers first came to Northeast India, it was the TFT monitor, like old television set. When we saw, the first time I saw it, I was in Shillong in 1995. I was so happy because it came to our office. We were told that it was sent to us from England. It was black and white. Okay, we used to type, and was so happy that I could have my fingers on the computer keyboard. So those, and the old television sets which are not used anymore. These are electronic waste. And there are not much people who are taking care of electronic waste. East Police Station te missing person la FIR lodge hoi kena initial investigation routine ja homoi interstate gang ekta bust hoise, kote eight gang members arrest hoise. Assam, Dimapur, Manipur aru West Bengal khan te pra. Police khan etu arrest piche duita gari bi recover kuri loise. Gang members khan to commercial vehicle khan hire kuribo karne client nishina ahe, kuntu piche te drivers khan logot sathi banai kena kha saman te drugs milai kena takhan ke unconscious thakia homoi gari to chor kuri loi. Etu interstate gang laga master to West Bengal pra ase, Shyamalendu Roy. Kun laga plan pra crime to execute kure members khan pra. Police khan digital evidence te rely kuri kena duita gang members to Manipur, charta Assam aru duita Dimapur khan pra arrest kurise. East Police Station team laga investigation officer ASI Ikato Sema under supervision of ACP East Imkong Sangma Jamir NPS pra lead kuri kena etu gang khan tu bust kurise. Nagaland Governor La Ganesan October 18, 2024 din Longleng District to visit kurise, kote tai sarkar departments aru civil society organizations la head khan ke log kurise. Official gathering do DB Hall de luise. Governor do Phom community manu khan pra greet kuri kena state kurise ki present sarkar laga commitment pra sob manu khan ke prosperity aru growth dise koi kena. Governor pra tai laga itu visit te bishi key areas te focus kuribo koise, health, water aru sanitation, roads aru banking khan kuntu te immediate attention aru unified action lage koise. Official gathering do Manpai Phom, Deputy Commissioner Longleng aro pra chair kurise. Kun pra welcome address aro Longleng laga overview do deliver kurise. Kuntu piche Medical Department, Education Department, Public Work Department, R&B, State Bank of India, Longleng khan la department aro various CSOs khan pra presentation dise. Governor laga Longleng visit te Rajesh Soundararajan, IAS, Commissioner and Secretary to Governor, Momo Tungoe, NCS Joint Secretary to Governor, Suresh Kumar RP, OSD to Governor, Vikato Thonger, NPS ADC to Governor, aro Dr. Khamsthang R Khuvung, Medical Officer khan pra accompany kurise. Is mostly on the shortfall and shortage side of the district, which the proposals we have already taken up or submitted with the government. Objectives to be achieved by 2025 in line with the National Strategic Plan and with the vision of TB Free Longleng. And we have 777 teachers in all the schools with 3,683 students, where 14 schools is without science teacher and 12 schools without maths teacher and eight schools without Hindi teacher. A brief report on the present status of connectivity under PWD R&B Division, Longleng. We have two branches in Longleng districts, one in Tamlu and one here. And the Longleng branch was opened in 1979 and Tamlu was opened in 2021. First one is Jal Jeevan Mission and second is Swachh Bharat Mission Gramin. We are deeply honored by your visit, sir. And we sincerely hope that it will mark the beginning of a new chapter in the development journey of our district. In fact, we are so pleased to have our Honorable Governor of Nagaland here at Longleng. The visit to this district is very much delayed. I accept it. But at least today that I could visit this village, I am happy to be here today for this village, Longleng, the home of the Phom Naga tribe. As we gather here, I want to emphasize a crucial aspect of our mission. Meitei aru Kuki legislators khan Delhi te Manipur conflict te peaceful solution bisaribole te meeting loa piche te state te fresh violence ulaise Saturday din. Particular community la suspected militants khan morning te gun aru bomb attack khan launch kuri kena Borobekra subdivision, Jiribam district te. Militants khan sophisticated weapons chulaise aru 5 AM te Borobekra police station vicinity phale firing kurise koi kena senior sarkar official ekjon janaise. Violence area te CRPF aru police personnel khan posted hoise koi kena official add kurise. Area te etu fresh violence pra manu khan panic hoi kena elderly maiki aru bacha khan security forces khan pra temporary karne alag jaga te evacuate kuri dise. Assam la Karimganj district laga Patharkandi bypass te ekta asurit road accident te duita Assam police personnel spot te murise. Ketia stationary truck kote balu fill thakise, etu taijon upor collide hoise. Deceased Assam police jawan do Rajiv Barman aro Budan Barman koi kena jani paise, kun khan do 15A PBN te deploy thakise. Truck tu illegally park kuri kena thakise, parking light nathaki kena. Patharkhandi's bypass laga Manikpara area te kundu pra fatal accident to hoise. Deceased Rajiv Barman to Karimganj district Khilor Band laga resident ase aru Budan Barman to Durlab Chhera laga resident ase. আমরা পাথারকান্দি বাইপাসও একটা মর্মান্তিক সড়ক দুর্ঘটনায় দুইজন মানুষের প্রাণ হারাইছে। আর এখানে এটা এই ঘটনাটা ঘটার একমাত্র কারণ হচ্ছে বালি বোঝাই একটা গাড়ি সড়কের সাইডে রাখা, কোনো parking light site কিছু নাই। এইভাবে আজকে না, আরো বিভিন্ন দিন বিভিন্ন জায়গাত অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, হইয়া মানুষ মারা গেছেন। গতিকে ওটা সতর্ক করার লাগি আমি জেলাধিপতি এবং পুলিশ সুপারের দৃষ্টি আকর্ষণ করিয়া, যাতে প্রত্যেকটা রাস্তার কিনারেদি কোনো মানুষে গাড়িটা যাতে রাস্তাত রাখতে পারে না, রাখলে সাইডেদি রাখলে পার্কিং লাইটটা জ্বালাইতো। আর এই গাড়ির মালিক কে বা কারা, এরার অ্যাকশন লওয়ার লাগি আমরা প্রশাসনের কাছে অনুরোধ করি। আনা পার্কিং লাইট জ্বালাইয়া অন রোড যে বাটে রাখা হয়েছিল, এখন কুয়াশা, তুমি লাইট অফ করো। অ্যাক্সিডেন্ট হইব, প্রায় অহরহ অ্যাক্সিডেন্ট হয়। কয়জন এখন নিহত হয়েছে? হ্যাঁ? কয়জন নিহত হয়েছে? দুইজন নিহত হয়েছে। স্পট ডেড, জাগাত স্পট ডেড। এখন এরা এখন কোনো পরিচয় মিলছে না। এখন পর্যন্ত এরার কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না। পাথারকান্দি প্রশাসনে আইয়া নিশ্চয়ই আমরা ওসি স্যার এবং traffic in charge তাই দুজনে আইয়া লিয়া গেছেন, তার লগে এবং দুঃখর বিষয়, অ্যাভেলেবল ব্যালেন্স নাই, অ্যাম্বুলেন্স নাই তোমার পাথারকান্দি হসপিটালে একটা অ্যাম্বুলেন্স আসলো, পরে আমরা ওসি স্যারের গাড়ি যারা নিহত হয়েছে, এদের পরিচয় কি পাওয়া গেছে? লাশ তুলিয়া দিছি। যারা নিহত হয়েছে, ওদের পরিচয় কি পেয়েছে? না, এখনো পরিচয় পাওয়া গেছে না। কিছু সময়ের মধ্যে তারা পরিচয় পাওয়া যাবে। একটা মোবাইল পাওয়া গেছে, মোবাইলও নিশ্চয় ফোন আইব, আইলে পুলিশের হাতে মোবাইল আছে, রিসিভ করলে তাইন পরিচয় পাইবা। আর আমরা বিশেষ ওসি স্যারে তান গাড়িত করি একজন ডেড বডি উঠাইয়া নিছেন। অ্যাম্বুলেন্সর এত আমরা এখানে মহামারী দেখা দিছে, এক অ্যাম্বুলেন্স, এটা এত ভালো নাই। এই পাথারকান্দি হসপিটালে কি অ্যাম্বুলেন্স নেই? ভাই, আপনার লাইট অফ করলেন। লাইট, লাইট ওদিকে দিন। দুইজন মানুষ মারা যাওয়ার পরে মনে করেন এরপরে আরো কিছু কারণ আছে, এটা তো হইছে হইছে, আরো কিছু জায়গাত কয়েকটা গাত আছে, যে গাতর কারণে আমার সামনে আরো দিন একটা অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া একজন মানুষ বর্তমানে শিলচর হসপিটালো। ইলা বিভিন্ন সময় অ্যাক্সিডেন্ট হইয়া মানুষ মারা যাইতে থাকে। এই রাস্তার গাতগুলাও থড়ি গড়ি সরকারে মেরামত করে দেখুয়া, নাইলে আরো অহরহ ঘটনা হইবে। এই ট্রাকর ব্যবস্থা নেওয়া, বাইপাস অহরহ যে কোনো জায়গাত মানে আনা পার্কিং যে মানে ট্রাক রাখা থাকে, হয় পাথরের বুঝাইতা হোক বা বালি বুঝাইতা হোক, আজকে বালি বুঝাই ট্রাক এই ঘটনা হইছে কোনো পার্কিং লাইট ছাড়া। আর এখন কুয়াশার দিন আর এমনিও অ্যাক্সিডেন্ট হয় বেশি। Annapurna Bridge under Barak River te ekta unidentified body recover kurise Friday 2 PM te. Local residents koise ki tai khan body to float kuri kena Annapurna Bridge te phasi jaise aro itu dikhise. Malgram Police Station pra dead body to recover kurise aro Silchar Medical College and Hospital te post mortem karne pathaise. Deceased la identity to etia bi jani pa nai aro police khan itu case te further investigation jari jai ase. DGP Manipur Police Rajiv Singh pra Saturday te koise ki etia laga homoi to bishi challenging ase aro society te normalcy to weapons khan namai dia piche te hi aibo koi kena. 133rd Manipur Police Raising Day laga sideline te Singh pra reporters khan ke koise ki problems kunba thaki ase, kuntu jaldi resolve kuribole. Aru ja 1.5 years te bishi improve hoise koi kena. Tai koise violence, death aro injuries khan bishi namise. Tai pra sob communities ke bi request kurise age ahi kena suggestions di kena kotha kuribole. Ete solution to khali peaceful dialogue hi hobo koise. And on this day, you have also categorically stated a lot of things. It is a good occasion. Happy for the Manipur Police 133rd Police Raising Day. And yes, these are very challenging times, complex situation, but we have been trying to tackle it with the best possible strength which we have and with the cooperation of everybody, including the public, other security agencies, CSOs, and all the leaders of various communities, wherever they are. We have been getting a lot of support from all of them. Yes, there are problems which we think we will try to solve it at the quickest, because we also want that peace and normalcy should come back to the state as quickly as possible. There has been lot of damage as well as normal life has been disrupted, especially. But if you see in the last 1.5 years, things have definitely improved. Violence has definitely come down. The number of deaths, injury, etc. have come down. There are sporadic incidents of arsoning and firing. But all the security forces are alert and everybody is onto the job to see that nothing escalates out of it. Yes, there have been issues which could have been tackled much better, in the sense with the cooperation of the public. So, as the police head of the state, I request communities on both the sides, the hills as well as the valleys, and the various other communities who are also here, to come forward with suggestions and try to talk it out. The only solution for this problem finally will be a peaceful dialogue between both the communities in the present scenario and taking into account all the stakeholders, all the communities which are residing in the state of Manipur. We are very hopeful of that, and we are also, as I told in my address also, that we are a very civilian friendly force. We take into account everything. There have been instances of protests and these things which the security forces have not really pushed themselves, because otherwise it would result in lot of damage to the innocent civilian public. So that we are doing a calibrated approach. But yes, with any antisocial or criminal, etc., we will be dealing firmly as we have been doing, and we will continue with that. We also appeal to the public that please get on to your normal work instead of going into protest and rallies and these things. It only wastes. To itu thaka ase itya la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.